Nah, mun tiang pelungguh niki care tezikir bagaimana? Jahar, khafi, sir. Jahar tedengah siq dengan. Sir sekedar ite dengah diriq. Khafi sekedar ite dengah diriq. Syukur, ya Rabbi. Laguq araq tengah dengan berpendapat. Lamun kereng laloq tesebut neneq geteken. Kamu nane tesebut kereng laloq di sini. Nah. Seolah-olah ngeloloq yuni. Nah. Laguq ite lamun teberayan, nane lamun kereng, lamun ite mele berayan terus kembeq. Kereng sebut ya tande. Kereng sebut aran berayan. Mayan mae, kamu suap hari. Ngene. Nyinam, kamu selaga kari. Bayangkan. Itu satu contoh. Ini pedas, orang tak nan. Wih, ini pedas. Nah, sang ndeq nuah dengah boyaq hadis Nabi. Setiap dengan saq mun temele nu, saq lon tecintai nu, musti tekereng sebut, kuat tesebut, base Nabi. Ni mun balaq dengan sebut neneq kereng-kereng. Nah, padahal Allah Ta'ala dalam Al-Quran apa? "Fadzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila." Kan iya base neneq. Mun ite ape-ape tundai tebalaq dengan sebut neneq kereng-kereng. Jumati tene teparan jogang siq dengan sini dan luntur sebut. Ane kanak kena nono melut jogang pade ke beraye ndah mun sebut. Siq mele engke dengah. Menu kaye mantan almarhum Maghfurullah Tuan Guru Ahmad Retete. Nah. Allah, Allah, Allah. Nah, lampaq langan Allah, tokon dengan Allah, nginem dengan Allah, semua Allah. Nah, bayangkan. Subhanallah, sehingga nyata pada wafatnya Syekh, apa namanya, Syekh Ahmad Retetet itu. Waktu tepenyiwaq, waktu telangar no, telangar dait penyiwaq. Nah, selapuq beras saq temiliki ndeq naraq ndeq betulis kene Allah. Itu tuan guru yang hebat. Karamah. Nah, sangke ndeq tao sembahyang siq cinte jok neneq. Nah, Masya Allah. Ndeq tao sembahyang ti Lombok, tu Mekah doang tu sembahyang. Madinah. Nah, Jabal Abi Kubais. Nah, Jabal Maktam, Jabal Ilang, Baitul Ma'mur. Ye tu sembahyang. Dong ite jaq ape? Nah, sangke araq dengan tenaq haji laeq. Nu bagian Tasangres. Tok bale. Kejalangan tuti itam jari penunggun kebon. Haji, haji kamu, kamu, kamu haji kareng aku pun. Allah, Allah, haji, Allah. Ape nati si, nah, tuan guru, haji, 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 haji. Nah, penganjeng tarik roh pun. Yang ndeq mati tuan guru, penganjeng tarik. Nah, bareng dait bajikan yang lalu berangkat, laguq bajikan pemerintah langan, nie jaq Tuan Guru Ahmad Retetet jari langan. Hah? Neno, masih jaq irup tuan nun ndeq jage kan. Belendu jago. Nah, kereng mulai jaq maraq jaq almarhum abah laeq. Nah. Haji Muhammad Saleh aran. Nah. Sesuai maraq aran neno. Agen penganjeng taring, artinya tunggu nyiur dengan, patep side nyiur. Ni susah kebon tunggu. Nah, lemaq jelo sebeli begawe, bahase. Uli maraq lemaq aru lap saq begawe dateng saq aran ni, anu, apa aran beras, dateng saq aran ragi, tatong, dateng saq aran sampi. Tejauq. Begawe, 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 roh, berarti. Dia begawe roh, goroq, goroq, goroq kan. Aku leq pun, telang ni. Lalu, Tuan Guru Ahmad Retetet no. Oh, ni jaq aran ndot ni nah ketaon ni. Kanak-kanak ni jaq. Nah. Kaling rue ni ketaon. Nah. Akhir ndeqmen aran jelo naq berangkat, dengan naq berangkat lalo jok Mekah. Nah, muni karing lime jelo yaq ojok Arafah dengan. Nah, berangkat, berangkat haji, yun. Mun tiraq jok tengaq Kebon Ambon. Kebon Ambon, tali Ambon Jawe, li tiraq. Pirem, pirem. Mun tesuruq li muri, mu pirem. Mu te Mekah taoq. Te Mekah taoq. Tuan Guru, silaq tengiring boyaq majikan tiang niki. Mun. Nah, kamu boyaq tu, boyaq, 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 boyaq. Titu kanti, balik. Lalon boyaq majikan. Tu taoq nah, bareh, bar tu. Tebaran taoq, nulin mu mati, lampan kunjuk, sebediq mendait. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mu melenguh majikan. Kamu ni, nggih, pacu, nggih. Sai kancane. Ndeq kanggo becerite. Ndeq kanggo becerite, uni. Ya. Hawane menu jaq, wah. Karena kena ditiau. Nggih, uni. Lalu, nah, bedait, nggih, bedait. Bedait, dari mana? Nah, taoq majikan anu, soale Tuan Guru Abdul Waris lain, apa dah, pegading. Ye lah majikan anu. Nah. Nah. Beterus tawaf, sa'i, melontar, lah punding, wukuf, melontar, sa'i, pas talus, selesai haji. Nah, meno. Lalu ziarah ojok majikan. Nah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Selesai tu haji tiang mangkin tanjok Madinah, karing juluq mangkin niki tiang, ngono. Ane ojok Madinah, langsung kamu pamit langan tu lemaq, ngono. Nah, sai jaq kancane. Ndeq kanggo becerite. Lemaq to Lombok. To becerite. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, demen selesai haji lah pundingan mu tepiaq aran-aran Haji Muhammad Saleh. Saleh, Saleh. Bagus. Allah. Tuan Guru Ahmad Retetet. Nah. Nah, no. Kadang jari tu bahagia. Nah, demen karing lime jelo naq berangkat mulai uleq haji, mun uleq ni ya. Tebale taoq. Bejubah, bejubah, uni tesuruq dalem bilik. Tesuruq bejubah, ya nanti mati. Tuan Guru, suruq. Mati, ndeq kuat teketontak lalo haji. Lewat dah, tak boleh ni, atau kapal dalam jubah uni. Nah, bejubah, bejubah. Haji, haji, kamu haji. Haji sah, sahih, sahih. Allah. Nah, terima haji anda. Nah, mabrur, mabrur. Akhir taek taksi. Nah, kini lalo sandit seriuan tu leq kapal terbang senu nendah. Nah, uleq dateng eto terus. Nah, haji, haji. Radu jubah, ndeq kanggo lekaq. Akhir mati. Dia lekaq, lalu kelilen kaya. Unin dengan saq bicaraan ndeq keruan unin rasen taoq. Hah? Sabar doang kaya. Nah, demen wah uleq majikan. Majikan jari becerite. Nah, dait batur-batur kance saq haji sekelotor. Nah, laguq ndeq sekelotor zaman senu, jakan ape, ie sekelotor bantang mulai ape ka, anu, ape lah, kapal udara. Nah, kelotor. Nah, ini kadang jari berbahagia. Akhirnya, bercerita. Lah, amaq semenoq no lumbar haji laguq ajaib. Dia mele cerita ke jari kance. Telu kali no jok tu balik. Pertame saq dateng, kedue masa selesai gawe haji, ketelun saq bepamit jok Madinah. Oh. Selapuq saq leq gapon depan gede jari saksi. Oh. Ketuan tetu aja kamu ni, ketuan tetung ke bapak ni. Nah, mun ane Pade lalo ke ziarah jok tu coba ketua ne sai kance lalo. Laun aku murian julu ni, ndeq temasuk si. Muakhir meni-meni, oh, ni beji cerite meni-meni tadan. Oh, ajaib meno jaq. Sewali namaq senoq meno. Oh, ni kari nie tepal wali. Meno jauq dengan itu ziarah. Teparan wali kari. No, berkat Tuhan rahmat retetet. Nyangke ning ketong ketakan atau beras. Si lueq makan beras hol satenu. Ye wah. Kulit beras. Lain kepeng. La ilaha illallah. Nyangken mauq seninen haji, isiq lantaran haji nie aneh. No, keberkatan wali neneq. Sangkaq ndaq saling wade ni ketawe lawan wali neneq, ha? Nah. Inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Setue jatin wali neneq nu ndeq naraq takut dait ndeq naraq susah. Sekediq-sekediq lamun susah jari nie wali neneq, wali cik. Wali neneq nu ndeq jari susah, ndeq tao takut neneq. Nah. Ni demen julun datu jaq mele robah hukum. Oleh murid jara muni kan. Mele teparan aran wali. Wali nikah jaq cocok kalau menara anak ni nah. Nah. Nah, itulah kadang jari keberbahagiaan selanjutnya. Mari kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sebabnya kita wajib ingat Allah? Karena kalau kita tidak ingat Allah, maka kita tidak diingat oleh Allah. Dengan dalil, "Udzkuruni adzkurkum." Ingatlah olehmu akan aku, aku mesti ingat akan kamu. Nah. Ayat saniki ditafsirkan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. "Fa illam tazkuruni lam azkurkum." Jika kamu tidak ingat aku, aku pun tidak akan ingat kamu. Itulah penafsiran Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah. Mbe-mbe tu teinget neneq, dait berembe entan teinget neneq. Nah. Nah. Mu care-care teinget neneq, derajat tingkat tan teinget neneq. Pertama, nah, kita gunakan napi isbat. Mbe teparan napi isbat? La ilaha illallah. Nah. Itu. Tiada Tuhan yang patut disembah, tiada Tuhan yang tak patut dicari selain daripada Allah. Itunya napi isbat. Sudah itu dinamakan zikir asmaul zat, yaitu Allah, Allah, Allah. Qulillah, tsumma istaqamu. Katakan Allah, kemudian tetapkan. Nah, ini yang kedua. Yang ketiga adalah zikir zat. Nah, ini yang paling tinggi. Nah, mun tiang pelungguh niki care tezikir bagaimana? Jahar, khafi, sir. Jahar tedengah disiq dengan. Sir sekedar ite dengah diriq. Khafi sekedar ite dengah diriq. Sir itu pun juaq ndeq tedengah diriq. Ini dia. Nah, oleh karena itu mari. Adeq saq kembe nampun inget neneq, adeq saq tenang atin. Berembe-rembe ketinggi pangkat, golongan, kelueq harte bende, jabatan, dait dowe karan. Kalau tidak ingat Allah, tidak akan bisa tenang dia punya hati. Nah, sai kena menu Allah Ta'ala. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dait dengan-dengan saq beriman no ndeq sekedar beriman doang. Nah, وتطمئن قلوبهم. Dengan saq beriman no tenangan ke atin dengan saq beriman no. Ape siq tenangan atin? بذكر الله, dengan ingat Allah. Jari hati itu diingat Allah, bukan di mulut. Tenangkan hati بذكر الله, dengan ingat Allah. Lamun ingat Allah hati saniki pasti tenang. Berembe-rembe kesusah. Berembe-rembe mencoba, berembe-rembe musibah. Ndeq tak susah. Ini. ألا بذكر الله, adeq ketaoq agama. Ingat Neneq seno, تطمئن القلوب, jari tenangan ati. Itu. Lamun tenang ati mangkin, insyaallah tesuruq tetulak ojok Neneq isiq Neneq. Nah, tempoh. Napi base Neneq? يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Eh, dengan saq tenang ati angen, base Neneq. Ati seno ie angen, ie angen seno ie ati. Nah. No. Laguq ati seno due macem. Araq ati saq berbentuk daraq, teparan aran ati sanubari. Lamun ati saq ndeq berbentuk caye, itu namanya hati nurani. Nanu jaq saq ndeq tao mati, ndeq tao side, ndeq tao lupaq. Ojok Neneq. Ndeq nini pire endah. Nah, ie pun sebut di dalam hadis, di dalam Berazanji, sifat Nabi. عينه قد نعست وقلبه لم ينم. Mata beliau sungguh telah tidur ngantuk, tetapi hatinya tidak pernah tidur. Itu Rasulullah. Dong itu jaq gerak ke, masya Allah, tengorok bae. Ndeq ketaoq. Kalau Rasulullah tidak, sai dateng wikan. Ape jauq wikanang dakan mesarian. Itu jaq maleng itu bae itu dalem bale taoq ndeq ketaoq dengan assalamualaikum, mun waalaikumsalam, sarun doang, mun tedengah laguq ape benteng kan. Ndeq ketaoq. Tapi kalau Rasulullah dia tahu. Nah, no. Laguq Rasulullah sifat manusia. Kalau dia naik ke sifat Rasul, beliau adalah isnaini, kedua dari Allah Ta'ala. Tapi kalau dia kembali kepada sifat manusia, beliau merariq, susah, sakit. Nah, niki karena manusia. Nah, kalau dia naik ke tingkat rasul, luar biasa. Dia lebih tinggi daripada malaikat. Nah, tapi kalau dia kembali kepada manusia, dia tetap bisa bersalah dan bisa sedih dan susah. Itu. Laguq sifat kenabian beliau tidak mengurangi sifat basyariahnya itu mengenai kenabiannya, kerasulannya. Itu hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, oleh karena itu, mari kita ini ikuti beliau. Laguq sai naq tao ikuti, lamun tendiq kuat ite senin harep ndak bedait Neneq. Jelo akhirat, dait inget Neneq. Nah. Mu berembe sifat beliau? Sangat isiq saling tunah kangen, saling demen kancen paden Islam. Nah. Apalagi kancen paden Islam, kancen manusia ndeq wah besiaq Rasulullah. Ndeq wah meriq, kalau dia tidak diperintahkan perang oleh Allah. Lamun ada perintah perang siq Allah Ta'ala, baru beliau perang. Nah, dait lamun nyemauq tawanan perang ndeq penerakan di keruan tanah atau kentik, dia perlakukan manusiawi. Dong ite jaq nane tebaun tisiq polisi, polisi Islam. Dengan saq tebaun dengan Islam. Tegenjah ae moq nyake sugun badu kodak. Mari kita perlakukan manusia, salahnya tetap salah. Ada namanya penjara, hukum dia berapa lamanya. Jangan sakiti. Nah, bagaimana kalau kita ini kebetulan salah, lantas kita disakiti dan masuk penjara lagi? Bagaimana? Nah, bayangkan. Itu kita harus renungkan. Begitu pula bapak-bapak dan saudara-saudara Pam Swakarsa. Mana pengurus dan anggota operasional. Tangkaplah pencuri, tangkap dia. Proses menurut hukum, aturan. Nah, begitu. Ya, kalau memang mau pakai hukum Islam, lah patek tangannya yang kanan. Ketemu yang pertama, lepas sudah. Selesai. Apa? Nah, itu. Itu qisas secara Islami. Karena orang Islam itu wajib berhukum dengan hukum Islam. Nah, yang haram kita katakan haram, yang halal kita katakan haram, yang halal kita katakan halal, yang makruh kita katakan makruh, yang mubah kita katakan mubah. Nah, di mana-mana pun kita hidup, wajib orang Islam itu berhukum dengan hukum yang telah diturunkan oleh Allah. Kalau tidak berhukum dengan hukum yang telah diturunkan oleh Allah, maka dia adalah kafir, zalim, dan fasik. Itu menurut Allah. Nah, naudzubillah min dzalik. Tapi siapa yang memperlakukan demikian? Adalah pemerintah. Kalau kita tidak ada hak. Nah, kita wajib melarang mereka dengan ucapan, dengan teguran. Serahkan kepada pemerintah. Nanti pemerintah yang proses dia. Dia mau proses dengan undang-undang negara, terserah. Mau proses dengan undang-undang negara Islam, terserah. Di situ. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Oleh karena itu, mari. Dan Rasulullah ndeq ada cara tiang pelungguh niki, Rasulullah no ya kan tiru dengan kafir. Nah, laguq nane dengan nine, maaf, paling demen tiru dengan kafir. Nah, terutama pelajar-pelajar ni, beselane ketat, betangkong ketat, bempar-empar bulun. Nah, jadi saran dengan nine no menurut Rasulullah, lekan julu leq teleq baruan setan. Muri leq seret baruan setan. Itu sebabnya orang wanita itu disuruh untuk menutup auratnya keseluruhannya. Kecuali sembahyang doang, tong kanggo bukaq muen, dait lampaq ime, dait tajang wit ni. Lamun luah sembahyang, jadi maraq ntan prie dan bungkus. Adeq sangkaq lelek tisiq geti. Laguq ni yang nini bae, dait lelek siq geti, balik geti lain. Wan senon terus ndeq bungkus seri, yang nini dia becat lelek siq geti, mujari baan, tibaan. Ye pun urip dunie niki dengan sebab sapi, dengan sebab dengan nine. Sai kene meno? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun side sili ndeq beriman ojok Rasulullah, dait manik Rasulullah. Oneq tuah kene meno. Amantu bir Rasul wa bima qala Rasul. Nabi basene, "Al mar'atu imadul bilad. Idza salahat salahatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad." Base Nabi, Dengan nine senu ie jari teken negare. Ie jari teken gubuk, jari teken dese. Nah, apabile solah entan dandan diriq dengan nine sesuai dengan hukum yang ada di dalam Al-Quran, solah negare, solah gubuk, solah dese. Laguq apabile mempar-empar, pamerang auratnya, nah, selalu bergaul dait gegeti, maka dia akan dilelet. Nah, akhir nebak nekembung tiannya. Nah, karena sudah dilelet sama gegeti. Nah, apa jadinya negara ini? Fasadatil bilad, jadi rusaklah negara ini dengan sebab ulah orang wanita. Ya. Sangkaq dengan nine kelueq 1 berbanding 12, suah jage nane mending 14. Laguq Nabi waktu saq Isra Mi'raj nu lumbar naran nirok ojok surge dait nerake. Lumbar ojok surge, muluan dengan jeleng jari sin surge. Nah, dengan jeleng doang jari sin surge begerek. Nah, dait dengan mame duit sejeleng-jeleng sabar noh. Nah, mulumbar ojok nerake. Mu dengan nine duit lo begerek tuli nerake. Ha. Ayo pun lueq lalo tepiaq dengan nine nane ni, jari sin nerake lueq ah. Nah. Doang andi-andi lueq sin nerake doang di. Seriang tu lueq lalo dengan nine di nerake sin api. Engkau salah tiang, tiang sampiang bace Nabi. Wan seriang tu leq waktu Isra Mi'raj tu. Nah, ittala'tu ilal nari. Bace. Lalo ke niro bejangoq jok tuli nerake. Mu'ra wa ra'aitu, aku lihat. Kathiru ahliha al-mar'ah. Jadi penduduknya yang banyak adalah orang wanita. Mikembe. Nah, enggak mutu waktu saq Isra Mi'raj tu Nabi dait napi endah. Dait dengan nine tegantung ngisi buaq dade dan. Nah, leq dalem nerake. Kembe neno. Sengaq nane, masya Allah, sengajin betangkung-tangkung sebelong engkambe no. Demen tunuk segitan tunggak putih bulu. Ya nini, mele tepapar isi dengan girang mancing ya rubah-rubah. Hah? Ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, terus Nabi tiang pelungguh niki kadang jari berbahagia anu jeleng, ndeq wah mele sugih. Nah, waktu saq ngamari laeq Rasulullah leq Mekah, "Eh, Muhammad, ane pokoq petelah nane sebarang agamene setiaan. Nah, datu nisi datu ndaq kapiaq. Dait keboyang dengan nine saq berembe kesinges denge kesolah. Ie kan cakap pemerariq ke mah." Unin tekene, dait pire mele harte bende, onte dan sebagainya. Laguq Rasulullah ape basene? Bulan dait jelo ye ebe ke jari kekayaan pun saya tidak akan berhenti. Nah, sengaq aku tendikayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini. Akhirne ngone-ngone berembe. Mele tematiq. Isi Ahmad Said mesaq. Nah, tepiaq kumbleng, lingkuq, mun tetutup siq telopak kurme, mun tekuluqan tanaq, ampun suruq anak, ditu barang tan saki. Lumbar dengan niat lalo jamaah Ahmad Said. Karing selengkaq ampun genjaq lingkuq no, ie pun dateng malaikat Jibril momot ke Muhammad, araq lingkuq di julune te, bare ketelep te. Teriq. Pemomot. Dengan ke bae uning ngereng. Anak jadah amaq sai saq kafir nu. Nah, ya kendeq jangaq kepedas uning ngereng, ketahuan dengan lekaq. Nah, no, timaq jaq ketahuan dah lekaq, ndeq paran lekaq, dia sudah no. Si ikhlas. Nah, angkaq ye sifat dalem arep gurullah dengan toaq kelaiq. Dakaq-dakaq jaq lekaq ini si panitia pembangunan madrasah laeq, tetuq nobat. Nah, meno beliau itu. Nah, hanya wikan kita lekaq ya dengan lagu ni aja ndeq. Dah, deh. Kembali ada isi itu. Lalu neneq peringat di bahasa. Ni cara peringat di sini, neneq baju peringat. Nah, itu kata nyari berbahagia. Nah, akhirnya bagaimana? Teriq, demen teriq, mau angkat, ni taoq, ni, lalu angkat. Nah, Rasulullah, dengite jari ndeq pade leq betuan guru, mungkah saling demen. Ndeq pade organisasi, ndeq saling demen. Ndeq pade pang swakarsa, ndeq pade saling talet. Saya minta kalau saudara-saudara ini orang Islam yang sejati dan menjadi umat Nabi Muhammad yang sebenarnya, tolong siapa pun yang mati di dekat kampung Anda, nah, apakah dia Wahabi, apa Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, pergi salati dia. Kuburkan dia. Lebih-lebih kalau Anda jadi haji. Mari lihat waktu di Mekah dan di Madinah. Nah, demen araq dengan ninggal dunia, sallu alal amwat. Turut selapuq ite sembayangin mayit. Wah, kecuali untang buat masih Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Wahabi. Tidak. Hanya sallu alal amwat, Allahu Akbar, ikut imam. Maka dateng di Lombok, jadi yang berbeda keyakinan, paham, lain tuan guru, nah. Mun pade saling kilang, mun ndeq pade saling sapa, ndeq saling demen. Apa iya kita ini jadi orang Islam? Ndaraq rado lile ente akuriq te jari umat Nabi Muhammad. Adeq telile ite seni akuriq te jari umat Nabi Muhammad. Lamun ie entan tebegawean. Ha. Ini tulung ke si Nabi Muhammad padahal ie ente mati. Nah, dia minta tulung apa ni dia balas? Lah, hebat seher Muhammad tu. Nah, ni coba bayangkan. Wah, sane ke Nabi Muhammad kadang jadi berbahagia lamun lumbar sembahyang, lamun waktu sane tiang tepalih si Abu Surakah. Ya tepeleng belong Nabi Muhammad, ya tejauh otak si Surakah tu kafir Quraisy. Ie jari salah sebab dan terima upah sama mati Rasulullah. Tebelek isi dunie. Nendeng ngan tulung, ya Nabi Muhammad tedoa, engkah. Sampai telu ke empat kali jamu engkah tedoang sini Muhammad, neneq langsung pebelot ojok dunie. Surakah niki berkubur antara Mekah dan Madinah. Bayangkan. Ndaq menu ndeq nuah Nabi Muhammad jaq kesak jaq getet. Dengite jaq baruq ngah nyelang mun tipaq mele saling dadar pade saling tebok. Kesombong tanaq dok keriet. Bedoe, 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 demen doe, lamun ningaq jari jauq tepelai. Lah, lamun take susu, marantan basong, satadang leq pelipis. Nah, baru tengangaq. Ketimbang tak mati. Nah, lalu tengelawan, ada salangan-salangan tepelai. Ni ngelawan yang mati ni. Nah, ni basong lu ni, entan coba dia. Lamun kelupaq basong leq pelipis, tun beleq aiq, tun beleq aiq, dia kelupaq nane. Tun pelai tadaq, tun pelai ngone-ngone ngelawan. Pokok salah langan pelai. Itu. Nah, meno. Bayangkan. Ni mendeq. Kadang-kadang, "Assalamualaikum." Balik, ndeq mele bejawab. Likat julu. Ndeq, ie kelompok ni, burung jawab salam dengah. Nabi teres, coba tewat tujuan teres. Teres, sok lampaq, sok metempung, dia nak balik, nak bersalaman. Bersama. No. Ada bau. Meno. Keramat neneq dateng. Meno. Neneq. Nah, baru kada jari berbahagia. Itu jari dengan sabar. Wah, saniki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata jari berbahagia tekoeka. Tehina. Isi sopoq dengan nina aran-aran Inaq Basar. Nah. Yo meno. Ye, jari koeka. Sila, sila, niki atas, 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 atas. Taruh. Di atas, atas. Nah. Nah, sila, sila. Nah. Nah. Sengaja. Nah. No, lalu dateng ujan ni dengan. Nah. No. Tu gawah udah dah ni mulai. Nah, itu. Akhir gorengan berembe Inaq Basar seno. Inaq Basar seno saki mate. Nah, ndeq ndait si Rasulullah, ndeq lain ini sahabat, patena. Ye saki-saki, betul ndeq penidep, lalu jawab si Rasulullah. Dateng ento kembe inaq, saki, ape saki, mate, kematian, kementeraan. Nah, ye dasar naraq aran mentere. Jampi, baik jampian. Ampun rapet napa, "Bismillah arqiki an kulli ma yu'dziki wa syarri kulli nafsin aw ainin hasidin yu'dziki. Bismillah ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, isyfi anta Syafi, la syifa illa syifauka syifaan la yughadiru saqaman. Bismillah arqiki." Baten tiup. Muslim, araq apuh. Dokter, kunyi. Apa-apa ni, anu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. No, berkat sahabat. Nah, sila. Meno. Sehingga mudah-mudahan adeq sabar, ha. Ndaq bae becat-becat gedek. Diwintir terade guru miling gedek ndaq bae. Ndeq niat tentang meno. Kesyukur lamun terade guru. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syarat sebab saq tebade jari ampunan ojok Allah. Meno. Lamun tajung guru, nyerek bace istighfar. Astagfirullahaladzim. Nah, ndeq nyandang, ye paut guru betajung, Allah Taala dan Rasulullah paut tajung. Itulah cara orang ahli tasawuf. Nah, meno. Nah, setelah itu para hadirin hadirat yang berbahagia, Rasulullah bersifat asyidda alal kuffar ruhama'u bainahum. Meriq nodok kabaran budaya dengan kafir, laguq mule saling demen kancen ie. Nah, kancen Islam jadah kance si A budaya, ape jaq keyakinan ndeq nuah sili. Sehingga sahabat Rasulullah berbeda-beda paham keyakinan, yakinin tafsiran manik Nabi maupun manik Allah Taala, sehingga berbeda-beda. Ye, dakaq meno Rasulullah bebase, "Ashabi kan nujumi, fasyhadu fahtadu ma syi'tum." Nah, sahabat keno maken bintang, aneh pade bait ke penicuan pengajahan, ndeq nie mbe jaq kanggo. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terserah. No. Kembeq nampun padahal kelueq kancen Rasulullah laeq, maka enggak naraq empat aku jadi sahabat. Sehingga agama itu ada empat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali. Nah, ini dia. Kadang jari berbahagia, ye penempat dari datun malaikat. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Masya Allah. Nah, ini ada sebab dan akibat. Nah, muat seneng dengan pajari ini Nabi umum ini. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Dengan seiring Nabi jari umat Nabi nu selalu rukuk sujud dan gawe ibadah sembahyang. Nin marantan batiniah, wade dengan kena tunggi-tunggi semawa. Nah, ini sungguh sangat salah. Bukan keliru, salah. Nah, untuk apa dia rukuk sujud? Yabtaguna fadlan minallahi, dia harapkan pengasih-asih Neneq. Wa ridwana, dan cinta kasih sayang Allah. Nah, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Pedas ruen onos saq sujud tu ndeq kenakar. Eraq tu jelo kiamat, ndeq napaq nane tao. Nah, nane jaq berembe-rembe kekuat sembahyang sunat lapuq nike belum tentu bilang kenakar, belum tentu. Nah, ane lamun saq bilang kenakar no jaq, ye tekolet isiq minyak angin. Ye pun bireng. Ade saq teparan kuat sembah. Ya. Nanu teparan yura'una wa yamna'unal ma'un. Ye lain pelai. Insya Allah nerake wae lian tao. Nah, ini karena lupa kepada sholat. Nah, hanya pamer dan dia mencegah orang berbuat baik. Angkat tiang jadi kepala dengan sai-sai beguru, jok mimpiling beguru. Saq penting sembahyang gawe dan puase. Lamun nak sembahyang, ndeq sembahyang, ndeq puase, jadi susah beguru. Ndeq ni wah beguru, engkau wah sembahyang, ndeq puase, titik. Apa malik? Ni lalu guru entan sangka sembahyang di tentik. Ndeq naraq langan. Lalu guruan adeq saq mantep entan sembahyang dait puase, zakat, haji dait nyadat. Nah, Allah Ta'ala bae nyadat ni saksi aleri. Mbe base Neneq? Syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Syahidallahu, telah menyaksikan oleh Allah, annahu, sesungguhnya Dia Allah, la ilaha illa hu, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Sai syahadat tadi? Neneq. Ie unin syahadat Neneq. No. Nah, lamun syahadat tauhid jambi, asyhadu an la ilaha illallah. Lamun syahadat Neneq jambi, syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Aneh. Lamun ketua ni si dengan tutup, napa ni syahadat Neneq jaq? Nah, lamun syahadat Rasulullah apa? Hah? Asyhadu anni ana Rasulullah. Nah, iya, di dende selalu baca asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, karena dia. Nah, mu syahadat Muhammad senu kena syahadat Rasulullah, syahadatnya Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun nane Allah syahadatang diri, napa ongkatne? Syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Nano. Annahu niki kembali kepada Allah. Tiada Tuhan melainkan Dia. Nah, di sinilah tanya hu, lahu, illahu, ka'annahu hu. Nah, ini kada jari berbahagia. Nah, oleh karena nike sila adeq pade sabar-sabar, tao-tao. Nah, sangat tiang harapkan kepada semua anggota Amphibie dan operasional utamanya dan pengurus Amphibie, DPC dan DPD. Jadilah suri teladan, panutan bagi Pamswakarsa yang lain. Nah, dalam kesabaran, keikhlasan, membantu siapa pun yang butuh bantuan. Nah, Nabi tiang pelungguh niki sangat bersifat merendah, tindih juga. Nah, sehingga beliau diperintah oleh Allah untuk bersifat tindih ojok pengikut. Nah, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Adeq rendahang sifat, tabiat, perilaku, sayapmu, hai Muhammad, kepada setiap orang yang mengikuti kamu. Jadi Sai-sai saq turut tenu adeq merendah, tetindih. Nah, lebih-lebih terhadap sesama Islam. Muq ngendeng kasih kepada semua pam swakarsa amfibi. Jangan sekali-kali melakukan yang namanya demo. Jangan. Itu tidak ada ajaran Islam. Itu ajaran orang Kristen. Nah, jangan. Unjuk rasa, jangan. Kalau salah seseorang itu, datangi secara hormat. Adakan musyawarah untuk mencari mufakat. Jangan pergi demo. Dengan demo no ndeq keruan unin muni. Nah, sehingga lamun dengan Islam saq sebenar mbe ye, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadaihi. Orang Islam yang sebenarnya adalah orang yang tidak pernah menggunjing orang dengan lidahnya dan tidak pernah mengganggu orang dengan tangan. Apakah mengganggu tanamannya orang di kantor? Nah, menggunjing, mencaci maki, menghina orang di kantor, itu enggak benar kata kita orang di Islam. Saya minta kepada kita semua, nah, siapapun umat Islam, mari betul-betul wasyawirhum fil amri. Pada musyawarah mufakat leq segala urusan. Akhirnya mohon maaf atas segala kekurangannya. Mudah-mudahan ada arti dan manfaatnya kepada diri saya dan kita semua. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wa ashabihi wal kiram ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. ثم الفاتحة إلى حضرة جميع المرسلين والأنبياء والأولياء والأتقياء والأصفياء والشهداء والصالحين والعلماء والعاملين والعارفين، قدس الله سرهم ورحمة الله عليهم أجمعين. الفاتحة. ثم الفاتحة إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا وشيخنا ومشايخنا وأصدقائنا وأصحابنا ومن له حق واجب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Tiang nunas bacaan Fatihah sekali ojok anak-anak tiang saq betulan belajar, ada di Mekah, ada di Mesir, ada di Malang, ada di Jerowaru. Nah, tempat dia belajar, mudah-mudahan dia mendapatkan ilmu yang barakah. Nah, oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk dapat dia, apa namanya, amalkan untuk dirinya dan keluarganya. Syukur-syukur untuk dapat disebarkan kepada orang lain. Amin, Allahumma amin. Ila ashabi hadhihi niyah rahmatullahi alaihim ajmain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Nah, muq tiang nungsur kepada semua DPD dan DPC, kalau mungkin bisa, setiap hari besar Islam, mari tolonglah. Coba jangan hanya diperintah, dikomandoi, baru mau laksanakan. Tapi laksanakanlah hari besar Islam itu untuk amfibi adalah setiap, kalau bulan Maulid setiap tanggal 12, bulan Rajab setiap tanggal 27, nah, bulan Nuzulul Quran setiap tanggal 17, dan setiap tanggal 10. Nah, setelah Lebaran untuk halal bil halal. Nah, untuk silaturahmi, syukur-syukur desaq bau araq namanya pengajian silaturahmi sekali 3 bulan. Nah, supaya saling ingat mengingatkan. Nah, ini harapan saya kepada pelungguh senamian sebagai pengurus DPD maupun DPC maupun pengurus sentral. Nah, karena bagaimanapun roh ini adalah sangat membutuhkan namanya siraman. Nah, gitu, bekal. Jangan hanya jasmani saja yang diberikan bekal, tetapi rohani tidak, maka akan nanti fatal jadinya. Jasmani harus diberikan makan, rohani pun juga diberikan makan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana wa ma'ziratana. Allahumma innaka ta'lamu hajatina wa ta'lamu ma fi anfusina. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal azim al azami. Allah, Allah, Allah. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasba wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi kiram ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.